Mama! Harus berapa kali lagi Papa bilang ke Mama? Jangan bawa kucing ke rumah ini. Kucing itu jorok bau, Ma. Tapi kucing ini lucu, Pak. Pokoknya Papa nggak mau tahu ya. Tolong keluarkan kucing ini dari rumah kita sekarang juga. Papa lupa ya. Papa juga akan kucing. Oh iya ya. Kalian ketipu.